Keling Longri Langchari Amei ahin pen Krungchingsa Amei kepaman pon. West Karbi Anglong Langthat Amang arong along Keling Longri Langchari Amei ningkan pho kepleng Krungchingsa Amei kepaman pon. Lasonsi Aru achiklo niphai 5 arni adap porphai 7 apor pen Keling Longri Langchari Amei alama pangjar ponlo. Labangso alama kepangjar pon along Keling Habe Kongchunbang Chandra Hun Bey ahin pensi pangjar ponlo. Labangso aphi arni kangthim Keling Longri Langchari Amei ahin pen mesen pen chingvai chingsai ponlo. Labangso amei along alisar poman apeng pen Longsing Ronghang Karbi Recho aphansi chohang ponlo. Lapen labangso along Keling Longri, Habe Longri, Mutiar lapen Ongdung Rong Asar atum chetongdun. Lapen alangtum aphan pherangke atum karjupon nangkapachinidun alamthe ke lapuson henlo. Tarik 30 arni Rong Arong Arong along pherangke atum ano, akehai J I Kathar, J I Kathar alangli kaningje alam je Karbi atum ansi lalo, lasi pini dak Langthat mate dak Keling Longri pini so Langchari Amei Longri so amei kedo ko si pini aphansi Karbi Recho pen. Lasi halaso ahut ahoklo tarik 30 arni. Laso chiklo, kedamtang chiklo lo, 30 arni lo, lasi nelitum hadak Rong Arong alangli aphan hang ponlo. Lasi kevang ahut alangli pu, media along pusi pu, nelitum mun karju. Lasi Bongli akhei aphan ke bisar longle pu alam pilo. Lasi Bongli aphan ke itum ke bisar pu alam ta klangkle aso. Than thek, thek Karbi akhei abang itum ko po abang ke. Piso ai ili 300 crore ke arloso tokpon longle pusi itum arloso ta than ponlo. Lasi arloso ta itum klardak pen than ponlo. Mane Karbi kur po abang ke itum ke, kevangji an abang itum than pon, tokpon longle pusi itum tok than ponlo. Mane labang ke pudam lom nangtum ke chokche-olo, athema dak ke itum Rong Arong. Dak Recho Rong pina. Alangtum, itum ke alangtum aphan pudam isi abang ke, seta itum hadak kepangsam aphan itum kam klemlo soni. Seta itum hadak aphan itum jongdam, labang ke dak Rong Arong kevan abang ke alangtum. Itum aso ta pulo, kecheng ahut ta, tarik 7 si hanglo, seta alangli asai do masi election asai do masi vang longdetlo, lasi itum tarik 30 si hang pulo, lasi aso ta itum pudun, itum ke party aphan ke hang kali. Party aphan itum kebisari puta kali. Nangli Kathar sangho abang achor, Ingti Kathar pu chetong nangji si itum hang, hang. Seta alangli itum so arni 30 arni abang ke, alangtum isi lobby 30 nangkerong pusi itum ke dinam le, seta itum ke pudetlo so arni abang ke. Athema kepangsam aphan itum kam klemlo. Lapen halaso itum police tarik ko aphan itum hang nangkoklo alam abang. Hanghe pu alam ta alangtum ke nokbe 30 pusi nangkerong si. Alangtum bang pho pho throk bak do armu vangsi dak kachechokpo aphan angring si dokoklo, lasi itum police aphan ta hang nangkoklo. Lasi hanghe pu alam ta chok hang nangkoklo. Lasi ke alangli abang ke holo, alangli abang ke isi Sixth Schedule kaita pangtang nangji pusi kejapon abang pulo, lapen ako alangli ke mata MP candidate lang, result tangte lang. Lasi lason kejapon abang jongsi lason itum Karbi akhei along itum lason kejapon rong, ba laso kachetokpon rong pulote, itum ke akhei along abang itum chelang dagi. Lasi alangli ke non MP manpo, ba haidetji mene. Isi lang. Haidetlo pulote alangli ke non permanent thidunpo, thidunpo. Te itum Karbi akhei along abang itum non uri mi aphan ke koson alangli kejaponpo, kethanpo itum. Lasi lahai sunu itum an, anak bor pen kiri pon, thanpo. Mane penang kevangji an abang ke, itum Karbi kur pho arat ke itum ke, chiklo kitur arni kitur adang an ke itum tokpon longlelo pusi ansi mane chepai pon. Tarik 30 arni, hala abang ke nelitum chini. Mane aphrang kedamtang ahut ta Rupsing MLA pen alam keklanglo. Lasi halaso alam ke ahut ta alangtum vangpak pusonsi itum chethanlo. Amatsi nelitum ta vangpak le pu chini. Amatsi neli Recho aboham asi dak nelitum amei dak dolo. Athema hadak itum dorbar along dolo pulote hadak abang ke arat dopikji, chokjamji, hangjam doji. Amatsi nelitum Recho aboham alongsi itum chingvai pulo.